Botor teron ME school along Thanbang kavia jok osomar kanohok deji angring. Karlitang Reverend Longwell Sonterang bangso pirthepen che otanglo. MAC kadom terang pia phan sarupathar arat pen kachuro ke pajir. Kardom pinia daba virta long penili sami mirin hansepi pinia bertang ton pen arjuponik tha. Loke thek la pen loke charli nangji laki muniratum akaya towar puli pudeta henuni. Lasi Karbia khaida ki thek nangji pura ki thek kiding atum kimangdo pulote Karbiang Long Autonomous Council Education Department atum kilang RD ki pipona bangki kinang so. Lason thotsi Karbiang Long Autonomous Council Education EM Richard Tokbi ke dove kadimate lakha inkora truck Duarbaguri constituency ka parlo jesemet lakha hini dolamara along ke do botor teron English ME school along Thanbang kavia jok lok ek charli osomar kanohok deji angring thetan anpinlo kidam tanga por hut bangso school along Thanbang choklim pensi lo thanpon bomlo bonta ke do tang Thanbang atuma phan katerek mate transfer chipon at a job Karbi subject Assamese English Science la pen Mathematics a subject Thanbang ta kavidera job ke charli osomar do anaphan quality education ke wanji kalisi toklanga hin kachiroi anatsi dam thurong po lasi halabang so hawar ada datum setame loke charli dun pen toklanga hin kapaprang dunji aphansi ning hangritilo bangso por hut Karbiang Long Autonomous Council hin pen jesemet toklanga hin kilang pon EM Richard Tokbi hin pen bangso puthak langpon asonte misenji pusi rat pen kachuningri padopon laning litu malong non ke English medium nang man dep pen ke osomar enrollment setame non 60 70 do so posi ni litu malong master mata non make headmaster pu bang takisu pu lo wang we lo ke wang we se ong lo la pen dak social asar la inurvet lo ke LT setame tumi tikeng bang di pu pen transfer chi pon de lo anke au somar ke ong enrollment ke ong pen ke asar inuve ke nilitum ke control dat kola da asi o somar tum ke dopik lo master ka ve nilitum ki sung tektik lo aprang pen ta nili hala nili non education em nili hala recharge tok bi panta nilitum apong chitong dun si chuning ri dun lo master nang pinangji sar master nang pinangji pu nilitum lo non master ka ve science ta ve maths ta ve la pen english ta ve la pen assamese ta ve non ke LT bang ta non bang transfer che pon de leng ke nilitum ke avedet khang yang lo yo dola marapen arjison rongphar Karbiang Long live nijang Karbiang Long PKBA mati Puta Karbi Baptist Association ang kangalong kedo Rongrupat Baptist Amonduli along abarim a pastor anparta Puta Karbi Baptist Association lapen Karbiang Long Baptist Convention along arna makam kiklem tang abangphu karlitang Reverend Longwell Sonterang kedam tang arkoi chiklo ni phai player ni pirthea ok akiso penajok bangso pirthe pen che otanglo Karlitang Reverend Longwell Sonterang bangso pirthe pen che odera phi alangli phan theri an ki thondam dia prang amithang hem arbung arumalong Karbiang Long Baptist Convention lapen Puta Karbi Baptist Association anparta mondoli ke jatum pen rongisi chingrum si Karlitang Reverend Longwell Sonterang akarjong arna making rikele pamijia phan Karbiang Long Baptist Convention Mission Secretary Kamson Rongphar pen athepi kiri ponalam thek mahang ke thek jila pen kithi jia por alanglisi pinchonglo than pare angdeng pihini angdeng soke thom angdeng pen Bible kang thir por hi pon pen arna malam than ponsi Karlitang Reverend Longwell Sonterang aphan angdi sipen arnam ardom piponsi ningki duk ningke oyatum anaphan ningke pathe alam the kardoma mai ahut lapuson si than ponlo Karlitang Reverend Longwell Sonterang aphan theria long an palidamsi arona tengpen longle an piponsi kaddu kavya tumta chepadi dumlo Karlitang Reverend Longwell Sonterang ke pamotekang asopo asupi lapen asumar adonarap jirpo ke do anatum ningdok ning oipen ke praida prangji aphan arna mangno angdi esi hirjome hangpitekanglo Dongkam
Kamukam pen Wiki Be Karbiang Long Live Lakhain ko rahini Sarupathar MEC constituency angkang arkoi ni phai phor ni rongker kar clear ni pen pache tondon si MEC kadom terang pi methang jongjong pen bor isi ronga sara tuma phan panong pen baltin la pen lumhor pajir pon pusi birta longdun birta ki longdun atenki Sarupathar constituency angkang rong pharoi sira ingora troxia rong asar arideng balting phola pen lumhor pho pajir pon lo pusi chini dun Laso puthak Sarupathar aronga saratum MEC kadom tirang piaphan kachuro ke pajiralam longpon Athe ke damtang aningkan ko anpen lonita lapuson thek ponlong lepin lang pusi ningjirinti Lapunson thak thak ke damtang aningkan matijong ni phai ingkora player nita arni ke the amen pen Sarupathar angkang charge ke do anaphan Christmas cake him ke dok ron pon pachetang pon puta pachini pon MEC kadom tirang pi apor pen apor ahut pache tondun si lapuson kamatha thek pen keron pon thekapot suri kachuro pajir loputa lam che than pon alang likaya che thelong ke claim ke damalong lapen alang liptum hemisia long ongdung anama hirjumi pedonang posi a hirjumi ta pajir dun renti labangso keron pon asai long MEC kadom terang pi VDC chairman Silarson rongpi Anil Tokbi Rajen rongpi atum che tongdun si alang litu methangari deng pensi ron pon lopusi chini dun Bukajan pen anantirang Karbiang Long Live Lakhain ko rapho nilip constituency ka parlo Koilamati hawar patoram timungarong pen kahilo kilometer isi Golaghat district ka parlo Sarsing intia rong amikar Mongol sing intia chor thui et rong pipi arta ningkaning ko rasir kep kedamtang arkoi ni phai ki thomani pe ki roidam ji aphan barjui pen piniani anta ahem ka chelele derajok mekri meklang pen asomar tum kachiri hangjo anpinlo Pai nang konat lo nitum ke nang phat nang ka chingtung ong lo na hok le do sita me hem che wang noi nitum nang chingtung pik lo pusi thui et rong pipi asomar bangke thomatum mekri meklang pensi che hang bom lo Ahok hem ka chewang vedet thui et rong pipi ke damtang arkoi ni phai ke thomani anerlo por phai simalom amithang achoi pen pini dorjia long an ka cheroi damji pura barjuilo anke achor mongol singing tia phan phone pen ke than ke nangrap dun noi ni phan chini ne pinamunit bangke thomatum ingnam nang pontetlo phone pen nang than lo la nang than det pen aphia bangke phone da long le det lo pusi than pon ke damtang arkoi ke thom por phai sira chiti malom lo alangli thui er rong pipi labangso hempen peri cheroi damji pusi dak koilamati mate singarong andam lo amar hadak pen ke wang hut alangli phana sonsi men bang thom tun dep ponche pusi hem asor phanang che than lo sini tum ke non puta alangli phan ri pon bom lo pe alangli chors ta me ri pon bom lo ta long la Sitabe nilitum anke chui pusitame nilitum ke chilong taxi belu la sin hok le dam sitame nalitum nili la me thang he pache wang ye phat usomar tum kai ki sitame ape ka chiri la se me thang somar me thang chor me thang ham phat chimathara hok le dam sitame parong le pon arleng le pon sita ame thang hem na ke pache wang ya pha ako na pale ja pha nang bor ipidung tha pusi to chudi ringlo labangso kiri ke palong jia phan adung head police station along anta birta pidamlo bonda pini ani anta long lelang ahem achor asomar lapen adona rabatum anta kamatha kisum thektik cho thekte jun thekte si dokoklo Lasima du atumle ponsada me hem nang ke pache leji aphansi a hem asora tumpen chuning ripon nili tuma ju pokonat sik do la penke la solam bangke utor nang pithek thade ama sikiri ji phansung krung lo la sinang le tum un anke nili bor I pitha pusi na chuning ri do komatnia bang phwa bang phia tum theklong a link setami la screen long ke paklang pona number
8822655341 along nang ke pali vekjia phansi pachini pontu koila mati pen samson ingti karbiang long live tangte pinia da babirta ke lapuan si kang ton poniklo